Assalamu alaikum, yo musiɓɓe. Kala ko e korɗon. Mes salutations à toutes et à tous. Mi anndini on yimɓe mokobaaɓe, muññiiɓe, hooliiɓe muyɗe ɗen no woodi. Mawɓe jooɗiiɓe saare Kindiya, Gine Konakri. Mawɓe ɓen no acciti sonnaaɓe maɓɓe ɗiɗo. Ɓe luttidi e sonnaajo maɓɓe arano. Sonna maɓɓe ɗiɗo. Ɓen ɗon ɓe sakkitii ɓen ƴettude. Ɓe inni, ɓe jonniti mawɓe. Kono histoire ɓe mawɓe ɗoo, c'est-à-dire mawɓe juɓɓe ɓen faalaa innude. Kono histoire ɓe mawɓe ɗoo, ɓe waɗuɓe on action, en kontay hannde gooto gooto e nder société men on, waɗoowo sufa ɗin piiji. Mawɓe ɓen sonnaajo maɓɓe arano no marani ɓe ɓiɓɓe njowo. Ɓe jombiti jiwo. On ɗon heɓani ɓe ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓe yilti ɓe jombiti goɗɗo. On ɗon heɓani ɓe gooto. Ko hewti ɗon non, fii jiidi ndin kali, bloki few. Yawoyi haa ko honno mawɓe ɓen waɗi? Ɓe noddi mawɓe kañum juɓɓe ɓen. Debbo hikki ɗon e debbo mawɗo on. Ɓe inni mawɓe ɓen haray tigi tigi ko min lanndinoo fii oo ɓiɗɗo mo. Kono mi jonnitii mo. Pour ceux qui ne comprennent pas pulaar, je reviendrai tout de suite en français en quelques mots. Cette histoire qui est très rare dans notre société. Mawɓe jiwo inni, "E, haray ko honɗun o waɗi? Ko honɗun ɓiɗɗo amen on waɗi? Enen o bonnu on, o yennu on, kaa ko honɗun waɗi?" Ɓe inni, "Wallahi fus o waɗaa lan. Hay fus o waɗaa lan." Ɓe yilti kadi ɓe noddi mawɓe e debbo tosogo maɓɓe on. Ɓe hollitiri non wonande ma ka tigi tigi, haray kamɓe on jonniti sonnaajo maɓɓe on. Ɓen kadi lanndori non wa muuɗum. Foppu ŋalɗi, ko fii honɗun ɓee mawɓe waɗani ɗun? Foppu ŋalɗi jiɓi. Ɓe luttidi non e debbo arano on. Mo ɓe atti jombude on, ɓe luttidi on ɗon. Parce que on ɗon, ɓe waɗi duuɓi 35 dewgal. Ɓay afo maɓɓe on, e yewtere maɓɓe kamɓe tigi mawɓe, e ko men waddi, e tawde kadi ko e hoore haldi fotti maɓɓe mi woni yewtude nde yewtere ɗoo, fii no yimɓe ɓen anndira piiji gono ton. Ko en waɗɗo hakke, kamɓe mawɓe ɓen ni haray suka maɓɓe arano no mari duuɓi 33. Arano maɓɓe on. E haray ko honɗun waɗi haa ɓe acciti ɓe sonnaaɓe? Sonnaaɓe non kadi tigi faalanoo ka yawde. Kono ɓe forti situation hakke. Ko non non hakke mawɓe ɓen tawi finalement cellal ngal ɗuuɗaa hannde kadi. Ɓe dogi, ɓe dogi, ɓe ɗaɓɓi lekki nano e ñaamo. Jawdi maɓɓe fof fayda yehi e muɗum. Ɓay debbo maɓɓe arano on, ko kamɓe génération, kamɓe ɓe neeɓidi. Ɓen ɗon kadi toowi e duuɓi. Ɓe anndi ɓen ɗon fii jiidi ɓen ɗon ndin jooni darike. Ɓe inni fii haray ɓe heɓaali hakke ɓee ɗaa ɗiɗo, parce que rewɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo, debbo maɓɓe e sakkitoro on, suka maɓɓe on no hecci on ɗon. Suka maɓɓe arano on no hecci kañum sonnaajo maɓɓe tammo. Rewɓe ɓen ni ɓe yahata, mawɓe ɓen ni o maa ɓe yaha. E hoore ɗum kadi, haray hiɓe laaɓondiri pos. Yo ɓe ndaaru so tawii ɓe heɓay ko jomba ɓe, haray ɓe wonaa ɗon tun ɓe lettoo. ɓe ndaaro si tawi ɓe heɓay ko jomba ɓe. Haray kadi hiɓe watti du'a e hoore muɗum. Sabu nandema, kamɓe on e sonnaaɓe ɓen ɗon, wa si ɓe waɗi ɗon duuɓi wuluure, e ko timmini kon dewgal hakkunde sonnaajo e gorko, ɗum ɗo waata hannde kadi rewde hakkunde maɓɓe. Debbo ɗimmo on, on ɗon haɓɓiti o yaata woni no. Hay si tawno ɓiɗɗo alaa hakkunde maɓɓe. Jikke teddungal ko e mawɓe ɓen waɗani mo kon gila o naati ka galle ɗon. Ɗum ɗon so tawi waawi ɓe hewtitaade, o jotto muñño, o fawa e Allah. Kono o yaata, mawɓe ɓen ne o yahay. Parce que ɓe anndi ko paykun. No gasa mo waawi muññaade haa e saa'i. Mais o waata muññaade haa pooma. Debbo mo ɓe ara non, on ɗon, hiɓe anndindiri, ɓe neeɓi yanngodaade. Kamɓe ɓen ɗon, ɓe wondi ɗon. Kono mawɓe ɓen insistiri, ɓay esiraaɓe ɓen insisti, ko honɗum waɗi, ko honɗum waɗi, tawi no metti sifaade. Finalement, kamɓe tigi ɓe heɓi courage, ɓe wolani esiraaɓe maɓɓe ɓen, ɓe inni, "He ko non, tigi tigi on, ɓayna mi fenan on. Mi waata joƴƴinde ɓe sonnaaɓe ɗo. E mi alaa mbaadi hannde kadi no woowirno. Ɗo e mi joƴƴinde ɓe ɗo, mi letta ɓe. Ma ɓe wona ɗo, haray ko joƴƴini ɓe kon e dewgal alaa timmude, mi alaa waawde timminde ɗum ɗon. Mi rewi reweteeɗe ɗen fow, mi ɗaɓɓi lekki haa tawi fayda solution alaa, la mari kadi e nawnaw koy goo, ɗum ɗon fow ukkondiri. Tigi tigi on, mi yondanike Allah. Haray ko ɗum woni tigi tigi on. En fof men en toroto Allah yo ɓe heɓu worɓe ko jomba ɓe. E hoore ka min lan newni. Haray min on mi jonniti." Ko non ɓe sonnaaɓe yaari, musiɓɓe. E ɓaawto ɗum, ñande fini weeti o mawɓe nodday ɓe, annda honno ɓe fewndori. So ɓe heɓi ko ƴetta ɓe, maa so tawi ɓe heɓaali. E nder mum debbo, tammo on, on ɗon heɓi moodi, hay o heɓani on gorko ɗo wo ɓiɗɗo. Ko sonnaajo maɓɓe arano ɗimmo on, ko on ɗon woni taw e lannaali timmude, kono heɓike yaltuɗo fii makko e saare Conakry. Kamɓe non ko Kindiya ɓe woni. Kono mi watta woltito innde maɓɓe. Ɓay ɓe expliquani la histoire on, yurmimmi, ndar mi tawi aduna no yurmi, aduna ko haa seeɗa. Mo waawi waɗu doyi. Parce que souvent ɗo eɗen anndi buy waawata acceptude. Au fait, woɓɓe so ɓe heɓi satteende sago maɓɓe, ɓe pinay ɓe, ɓe wondi ɓen fof. Ko ɗum min nani suufa ɓen no fanɗi ka société men. Haray Allah waɗu en muññotooɓe, yondinotooɓe, musiɓɓe. Comme je le disais en pulaar, mes frères et sœurs, c'est un vieux qui avait trois femmes. La première, ils ont fait 35 ans de mariage. Et la deuxième femme, elle, elle a eu seulement que deux enfants pour son mari. La troisième, un enfant. La première a cinq enfants pour le monsieur, pour le vieux. Mais à un moment donné, le monsieur a eu un problème d'impuissance, comme vous le savez, la suite. Au fait, il ne pouvait plus satisfaire ses épouses. Et qu'est-ce qu'il fait ? Il prend une décision de libérer ses deux dernières femmes, c'est-à-dire la deuxième et la troisième. Il a libéré ces deux femmes-là et il est resté seulement avec la première parce que pour lui, cette première, elle est âgée comme lui. Donc, il n'y a plus question d'enfants au fait. Mais les deux autres sont des jeunes filles. Pour ne pas les priver là, il a pris sa propre décision de les libérer et les rendre à leurs parents. Dans ça, la troisième a eu un mari et la deuxième, son ex-deuxième femme, elle aussi actuellement, il y a quelqu'un qui veut d'elle en mariage. Juste dire que Il y a des hommes, ils ont peur de Dieu. Il y a des hommes, ils n'aiment pas faire souffrir les autres. Quand ça ne va pas, ils coupent court à la chose. Voilà, mes frères et sœurs, pour vous dire que dans la vie, rien n'est éternel. Il y a des hommes qui croient vraiment à leur destin et qui ne sont pas aussi égoïstes. Qu'Allah nous bénisse.